Oh, halo, selamat siang. Kembali lagi bersama Gék Munti ya. Hari ini Gék Munti pakai dandanan, temanya adalah Rosalinda Ayamor. Gék Munti makan jaja Balinese food. Balinese food. Balinese food. Ini ada namanya pisang rai. Karena kakaknya nggak bisa datang, jadi pisang rai yang datang. Ya, karena kan rai itu kan adik dari raja gitu ya. Jadi pisang rai. Pisang rai dimakan dengan lipstik. Dengan lipstik nude. Pang kekeh jangkeh bunguté. Misi nyuh. Pabedikin ngamanyuh nyauliran jité. Nyangluh aja nih. Pisang rai, tengai-tengai déng-déngé, ngamah pisang rai daripada ngurusang nyoblos-nyoblos, mending Gék Munti dicoblos kan ya, nomor 69. Betul, ini ada bensik. Ini jajanan rekomen untuk né demen nyinyir, né demen ngorta pisaga. Kanti bungan mantet, bungan meju, bungan ngencah, ngantikan ngorta pisaga. Bisa bungan ngencah, bisa ngujang-ngujang, bisa mani-mani pang lebih lancar buin ngomong pisaga. Né ada jaja lempog. Né jaja lempog, séla lah karané, bé. Séla maincuk majeng, apa adané, gula Bali, to incuka, oh, jina uyah ketek. Né lempog, né caplok. Demoh bunguté. Demoh bunguté. Pokoknya jadi lemoh bunguté. Nah, lempog. Jegég kan? Gék Munti jegég kan? Dengan rambut kriwel-kriwel, alam botan belayag. Nuju ke sanga bareng labok kéné. Ke sanga dogén ngawang belayag. Nawang belayag. Mesti nawang belayag kéné. Ke Karangasem aku melali nawang belayag. Bé. Kéné bensik. Tara. Né rujak buni. Awan anaké ngorang. Cang sing buni jak ci, gitu. Cang sing buni jak ci. Rujak buni, tuh, jan. Ah, patuh bunguté ajak panan buniné. Senada bunguté. Pokokné, amun benar rujak buni, nganggon lipstik maté. Kadang selipin. Sing ilang. Nganggon lipstik mahal. Yang di kampung nah gincu orang. Oh, gincunin tuh. Nggangang beliang matané. Nggangang bunguté. Déwa Ratu. Jeg lemuh ketuang orain, bé. Idup dé bas ruwet. Santai kan, kan? Coblos tiang, nggih. Titiang paslon nomor 69. Bisa dicoblos dari belakang, dari depan. Nggih, suksema. Wah, ini tanda lempog.